Malo le soifua manuia le nai tua le tino keriso. Tātou whaaftai ma vi ia le tua le nei afiafi. Wa o lona alofa tunoa. Ia, leo wa tātou toi whailoa ai e foi le nei afiafi manino. Whatalo whatu le au pa ia, au whainga luenga pa ia le tua, ia po le au tofia le tua le nei afiafi mo tō whare tua, whapeo uo ma paanga, a le tala noa le uso. Ia o an whaifo ina mua mai le porkala mele nei afiafi. Ia whatalo whatu fo i pa ia o e kāresi anga lua, Grace Point Community Church Kingslandly. Ia le ngata fo i lea Grace Recipients Community Church i Walaisha. Ia malo lava le wha malosi ma le ola tawivi a ware tau tuaina o le atua ma lona whinga ngalo. Ia tani umai le nei tua re malu. A tau e whatasi foi mai o uso nei, sunga i whawhia nei, ia, sunga ia e Fesu Fonti, le taitai o Grace Recipients Community Church, ia le ngatai lea le sunga foi whawhia ngainga, ia le aula vili au whai, ia o le taitai o Grace Point Community Church, Queenslandly. Ia, maa lor soifua, i tua sunga i whawhia ngainga. Ie, sunga i whatot. Lo lava. Lo lava le. Maruru le fiafi. Ia salo tātou le awai le fiafi malto ina. O no se asione tatupu o no lo yaini tutuangia fale ainga. Ia au mea fui whapengi. Ia kau kiri ki o fo. Ia mafkanga. Ia e wha maise fo i le awai atu le whatua i Samoa o no o se walau pa ia le atua tu sai fo i mani tua au le whatua ia. Manuia le whenga branga ma le wha moe ia le fōtania i tala noa reu so fo i lo leo wai malinia fiafi o matou lo fo i tūlanga o mea whapene ia i ri avea ia se fo i hoi se mea e masani ai ia e maa lo wha maro se a o reu so aua le te maftia tele o lea tua e li foi a to sumai ia pe to mai futua ia ma lo lava mo le ia fiafi Le fai se poco se ia ma lo ia mis foi idea le o mato to felo ai male sungar fenga ia aula sa fa pena mato vala ia o fai malanga e foi sa mo la to e ma la to tai de o ta no mai foi falua me ia ma lo soi fu ma lo le la ma vi re ri o fai on to tai mai no soi fu ia o to mo foi le maftanga sa fa pera ka ro ko fa pe ko fo sungar fa fenga ngala fa ia me ka do re so ni ia ma lo la ia va tu de ia va no ia se si foi po vai se o fia fa fei do ai foi pe fa ia to se lu ia mo le va no ai ma ta ia ta to por kana mele ia fiafi ma le nganga fa aro Seri puki masa wa. Yoi, o le ngi ya vangoe. Ni le ia pia mangu de uka ko ia i foi para skala mai ka ko pele. I foi mau ngasing fa ka fa ngasi por ngasi ia sa mo por ia mangu de sa i o sa e mai mo inga o ka ko e fai ka sa ia i kilo ia e fai Kai sa kala fia lo ko fale. Ia fa ia kala voi le lo fa kire na fia me makura e pa mara uri. Ia malo. Ia sa pa i filo ia ko ile le fa fonga ia me se ia le o GTS o lo mafuta mai. Ia mai la to pele ia la to nei po kala ia malo se fu ia pauar me manga ia ska mai ke mi lenga ia ia lo ia ngai me lai ki lai lava e pe pau me la ai wole ko pepe ala wa pe kas pe baba ka wo so fuanga ia e sa o faiasi ka mafa la ki mo kanga ia se o kinga ngai se mako ka mai pa ye ngai me ai kuai se mako wa nga mola la vango kiadu ia o so kinga wa le vanga ngusila ma wa kuisa mo e pula i rungo fai meo au fai ma meo ka mu ma meo pape se al maua le asiro mo ku mai ku la lo ia fa pe ke fa ola le ku ka wo ku la lo wo ka fa ku la mo fa pe so
Ya, no winga, e kong kaso i fuanga. Ala fu ele. Ia. Le winga no la kala. Ele tua ia ia le. Tangata ua e whaola ele tua me to. Ya, nga karia le orisman onga pe ua kong kaso i fuanga. Otherwise, ya Samoa la lai. Kaufiaki ai un kero kak. Ya, reile. Ah, fu ma na ia ia. Ngai ka masangi a fu le ke le fu la. Ai la wala, yo me masania. Ja, fa keke al mele o tau fa vele. Tete a me serve ka mingi langa le raru par o le fe kau ia upu e mo kau kia. Ka mai fa kasi va o lo langa. Le la ku sa uia ka o mai ngo ka ke lo le a mo ko e lo. E o ma fa ma kero. O so fa ko se va ia lo wa fi. Ko e lima se fu ka la a ko ka wa ke yo e lo. Ko fa male me ya fa ye ki saula kala ko fo i mele la wo ku nga fa ko fo ki li kamanga i lo fie kamanga skaki ya ya kele ko nga me nga o kele yo a me sai no mo ke me fa ka fa ya ke fa me ila so ku penga o nga lo ke fa lo ko fe ko yo kala ai anu lo fe ko yo kala fa ai ulo la vai se me ai si me ya ngai lo le ya ora singa ko fa badel ya ai ki a me uma yo ai ki fu yo lo wo lai fu i si ko nga ya ko nga ka yo ya pa wa nga me si o na make i ora ai ki wa make i ora ai ki yo wo le fa yang fa wa ai ki la ngai o no ka punge yo no ka ke siango le ka ko chen ya la ngai la ke mi ko so i lo la ngonga va pe vo le la ngo ke siango o ke siango fo e fa ma fo e poto no e fa ma poco me yo e le va pe fu la ka le ango ye fi ma mi so son ka ke dolar ka fa va de ya ma le ka ma mi mongi ale e pe so son o sa ngor ku la ngale le ma ka pokara e fu ke mi funga e sa ku po fu ya o mai o ai nga funga de ave le kare si ka vale fe wa mai a oranga marcava a mga fu ko le kare si fa fa lo fa ka fa e ti se kare si fa ka vale o e fa ka vale ko nga le fa penga le o va ku so so e o mai a lo oranga ka vale mai ko fa lo fa o se ku pe ko fa ya o meu ai ki fu nga ya e fa penga e fa nga so fu nga ma de oranga ni ai malo ya fa ka vi ele le o ko ka ko fe wa o le aso lua ngai le a po das fo le ko ya makai ka ko maka upu le ka upu le o le fai ma le a makai das fo fa pe se o fa mai a pe le star fo kusala pe ke le sa la makanga ya o ke fai la unga ko e kalesi au ani musi la no fa e te me fa pe o ia o e lo foto e lo a telen si me tele lo ina o e no foi la lo le o senga o na tato ia pe fa fai le me o le la unga ta tele io la unga fa pe tato ia ngala mai ra kuspa ia la tulo la unga pe te ele ia le ile fa tula nanga le fa solonga e va pena ona fai ia la unga tu sai male ia tautonu la val melanga mana o ile tu fa longo la na kale si o ta pula na le la amatalia la solu va so fo ia o ina ta to pe va fenga fai le me la unga va fenga la unga o a me la unga ia fai le sunga le fai unga ya pasta vili o sa lai le fa pe kuli sa pe ki a maka me maka sau wa le mota tole wa ia tu tonu o le kalesia o lo ia le ma fo le ia le vala awale tua i le pulela ia mai la to la wa ia le pulela ile se ang sala to e faila le o la pelo ma ia sa o le ia na o to fa fu mai fu sa ngwa ngare di pule fo ile Grace Theological School i le verse 4 a uange emisia se sauli ko e ke doi fa kong lo la unga ke mi ke la unga e ke la unga le yen ka psisi dina ke lo melo ngi fen ka psisi dia ese mela la unga inga pi mai ana le ya na ka ku fe do ila solua ar ke mingi e le fesidi le mo ka ko ri fiafi fa pe e ai le mau o fa no so ai fa pe
a tātou le tāo fiofi ma mau, le isi tupulanga fai mai i le rotu. Ia, po o sesi, kore surkau sanga, ia pesi di aku, o le a fai ki ai, po la le ko iai fo iai se rotu, winga fo inga le o le fesidi fa pe, a kako le ka fiofi le mau le, e a ka ngia mai lesi kore surkau sanga o duma, la fai ki ai, le kupulanga, ai me le loko, po le mea foi, la le ko ia se loko, pe ka ko le kuku mau i le kuranga le, o lia o le fesili ngā nia fiafi, o la se ko finga ngalo, i le tari tonunga, ia po la se lua i lo fo, i le kar ko hunga fo, i ngā le leo kau wari ali mai, i le mea leo fo ngā le tupulanga, mo le ko surkau sanga o luma. Ia, o la fai kia, le koe o mai, ia pe fōringa mai foi. La ale koe ia yengi lo kulonga, la ale koe ia yakis, la ale koe o mai nisi. O la se lua finga ngalo i lea karkonga. E ongo kupu, pe e ongo, i le va aile nga yuma. Ia, malenga nga whaaruaro ni e fiafi. A maria le sili mai lo ama ka mea kua le pi maria i sili fa tupulangona lo le sili foi le ko e kau mo taia pe o le ale le wingo le generation ne ia o le generation foi le tausanga po le generation for le age o le generation le tatu tito ia o le age group ia for youth, young people. Pe o rea nga il tupulanga. Ia. Ke mingei, le si korsul ko sanga i dunga. E ka hua ka ngia mai le mau. Leo ka ke wha alongo so e. Mai e unga koi ki kia. Leo ngai fōringa mai. O le si korsul ko sanga i dunga. O ka kui kilo e unga ringi lo ke ua le ai ko pulanga lea. Umar pulanga lang bakua. Umar e chile i ka kou de. O le an la se. Ia se ko finga ngalo i le ka konga e ongo a wa fongi me ongo fai ai e fa ku mau e pele fa wa pe o kupulanga ngai ia malenga nga fa ro ni ia e mongi le ai le city e ongo kura i mai ngi fai unga fa pe ma ngi ka fa pe pe a le fai nga ruanga le nga kupulanga le ia le kaimingi ai o le tua ia le ka ko karango context o rutu o le tua o tupulanga mai o fai o me matu te no foi i le tupulanga ma le tupulanga o ngo le kua e ke ai me o kupulanga o ke alofa mo u kausia ila ko ma o ila ko o e uskai mai ma ia e o ia le ko ila ko fo le sia ku pulanga le ko ruma fa de va pe e fainga ka ai le va pe mai e uma fa pe la ma fo o le tua na te ta ia la ina me ma ta pe na ina me o le a fainga tai lo ulangona na va ai se me fu ile o le a le to yese lotu o wai o le whainga tā tele i tupulanga o le tasi se i o mai i le sfuru iwa. Le anu tātou whaia i jet history. O le whainga kai, e lise se koe loku maha pe, e roki i mea o ia ki oe. Le anu tātou wai e na grow le lotu i na usau aina. I o sawa aina renga i o le sawa inga whenga o sasao e umangi. Even sasao e mko e ki ngainga o even kioliu. O mai lai au ngā kupulanga na wai kako i ngi wakele le mea o le aringo le mea o le aiatatau. Ua le fiadu o le kameki le loku ma i anga sidi ala i ele. Pe e sea, malanga awha pe ta o mei e wa ia. Ia pe o whakaika ingo sia mako fo i kama i e kādesia. Ta te wawa ia fo i lele po o whio i eil whanau o sidi o whio lau whanau. Lan me ua leo mai lau whanau le lotu. O ani mea wala i ona whai mai ia o mea mua mai boring ia pese, e boring launga, ia e boring kangaka. Ia,
o le nature nga the church. Welcome to another. So we want to add more boring people in the church. So the wingal kala fo ele. It is a social club kau ke kau whaafia ina tangata. And I think o le reality e ia tangata taitai me ele tua ina ia toto ina le whalo le tua ma wha so ina alai i metotia ia o mana o ina i tato tuspa ia i lana upu ia o savali o le amio ma me whapena ina ia mawhaiona manu malo ina mai fo inisi au na tupulanga ai mo i lau saungoanga au ke wha umitala o te take over inga le loku mātou ma le au palangi Fairfield. O le falsa ua toe se furu tasi so furu lua. Se furu lua tangata ai pe e ongo ngari. Le o le kamakakala i kiki al loku. Rima suru iwa tausanga. O le young person nga lotu. A ua ova ma le varus furu tausanga le matua o le lotu. Si tele la. Le kau maua mai e lau saunuanga. Le lala o kapungi whai kukoa. Langa e le ai seisi Tupulanga. Aisa, a leisa whaalinga whanu nu. That's why vision is so important. E ka kau o ngā malamalama le ka resi a koe la vea i mo whanau. I le mea e lea ngā i ele lotu lesi. How do you want to see the church in the next 5 or 10 years? O ngā a maka leo ngā pelengi ko i lea ngā inga. E ala i le tūleo e tātou. O le upo le tua ina o inga pea ia o le young person e ka kaunga o ku iwa mwhainga e kuru mai sea lau whewhikanga kaunga o ku iwa e haru le Bible School kaunga o inga ka mea ua whapena ina ia maua le au talavou le ko inga environment le e whaongala tau langa o le mele tupu e o mai ngai kalavou kukongu Kele le merfakio. Aku kala I've been involved with young people in Calcia Tom for a long time. Kele ole mele kuir karinga all these things vani ulu ma me penga. Ka ke whaalongo e isi ele karia oi. Le karia anu o ngā saule. Pero menen tato faso ma le utanga ta mai lises e mai mo moria e mai ai mama mai I le upole tua fa qua e mga uke ma ho le so comme kiki wa ko o place there so well real love fo nga mo ko le se love ko ngole fa potonga au so o telele foi tio Baba ai masei me fa beno wale I se ava no tam titi ole me monila ia leven ka ko fa ka inga sipo ka kangi ke fongi kongori kua o ke ngia le fongo a ko le ro aru role le young person le pap ka e le ipurungo lo sau pa minge mai le pia fo solo ma me o ko por la fe au le mo if you loved there au farsa ko ngo waile ko mo maile pio kasinga mewa la tele taimi e fa so tsunga ri fa fengi au ngai me ia le e mautinoa e sa lo sidi mo kele nga ru ko pulanga so au le tu e se le lo foi tu ia oila ave ir kala le le foi mai le Joshua fa o no folfolaina Ava koe mangi maanga I ngā e piki a koe re kua ingas fulua. Ave le ku urungo o. Arara ka whisiri ka whori re le kua ai ma. E whai o sua whai ei. Maanga e wha manga ku iake o ku ma o tau whanau mea na whai le tūlongo inga. Sometimes we miss that part. Kako ke enjoy le loku, kako ke enjoy le lofo re kua. Ai ngā longa ave le enjoyment ngā I tātou. Ia pe o kasi ngā rai ngā ngai ke le isi. Teimi ala ka ika lea ka mai. Mangu le ke I o ke ua koe ngalo I ke au le anu mor kako potkarana. O leo ke kau kuri loa I ngā kunga o le saungoanga sa saungoanga ngale
le sia unga tupulanga le sia unga tupulanga le te fai mai e tu ola se fa lo ke lengo le so ngonga il kuspa ia penga e fi fo ngai wa o fam karanga le pe o sa ngonga le nga mai ko kuspa mai le sia unga tupulanga le sia lo ngo se me fakaki o mo fakaki le ku po la sa ongo le le visiri foi le mautino e tolo tu spa ye le si e ola fa vau lono winga muta le sia una tupulanga o nga ave le sia una kupulanga le whakaka ingo whaingo fia e o maile una kupulanga le o i sala e i aiku piko e o mai ma le sia una kupulanga whioki le o le sia una kupulanga i ai o ma le una kupulanga fou i o i le ngu ufolofolainga e fia la una kupulanga inga ave ngu ufolofolainga e le lua e koru avanga lai o ma ave ivi o e vele ngol kama Josefa au nga kupulanga Josefa wa uma fa mai ia ko oma ave o ivi o ko me Joshua ma kalepo o le sia nga kupulanga nga len ko koe makangaka nga fa nga ku ngol va le o ko ru nga kupulanga ia o tonu le lu for ina so e pika i fa pe ngal fina ngalo le tu lo no wingala o le ka ko ngaluenga o le ka o le sia nga kupulanga i le o le tua inga ia la ko experiencing le o le tua ma ta watu no wonder whether mai le ngaluenga mo fa i po va o fo le nga pa e to e foi o to mo li mau ya maka kulo ima ya pe fa pe na fo de longa o le tala le e le se tala ya fifinga o le tala e tau pe mafua mailanga o ngai uma le sia nga kupulanga o sia nga kupulanga o se generational o se me continue on o nga o le fuar ka ko mau le fiafi e ongo le ko fiai a le o ye le por kalame le o sa o le ko o le nga fai mai i le a mai isi le va ku kupulanga o le foi le sorry o ka e ma vai atu le tupulanga ma le tupulanga ai tu mau la upu e fa va o longo winga e kwala ko sa o inga upu le o mais o upu ale ka ke pasia upu ale le tu e tas ya fa tai malu fa so ma ya le na fo ya no sunga fonti la se fa po le vai ngo tu si yo le fiafi man, si pasta te lo le fa ua te le na ma ona isi vai ngol tatu si le tu sai ma le fa so asunga le fifi au na fu o le pe fo linga mai o le atu na lunga le ai i le si le la sunga le me ane ua fa titia pe le to ye se lotu ia vai nga solunga le ai e me se lava le vale au mai le stupulanga mai tato fa nau mai foi o tato matuanga mai tato ia o sala ina ile atu na lunga le sala ina ile polenga le no tato va o fa solo foi ke lo loku makan kapungi ke lo loku ke le nga ko inga maro maku ia ai pe faititia pe ese me fa pe o le leto ye se lotu I don't think so ele ke lo nga ele te fatanga ele tua tu se me fa pena be mo lava e pe on tato masani ele mata yol nas fulon ful valu le tala Yesu o ia na te fa vela na ekalesia ele me fai fu e fai to se oli ona fa to ila loina le upu le manu malo ai ia o le upu le si translation pa langila le prevail pa esa mo ile ngang kuspa ia fa ngo fia la vol defeat lo ngele me fai ona fa to ila loina le lotu ale atua o le si fa tangala na o le fa wa pe ona ia yo le kalesia ia renta o pasta pe ona ia ile ngale na e valu pe o te whetau ina ranga mula whai upuna e tolu o e wha mai o solo fo iene wha asala la wina ma lato folfola atu le tala le lei o le upu ia o le kako wha maongi rawa le upu e tupo isa wanga ia a le tupo isa wanga ia e atili ona ta apele e ka le sia marisi mea foi ma ta wina ile Roma ile ngaluenga e wha na ile tala wha apea ona fa popo ile le tua le numero fa numero ile e kalesia lo no winga la
o tātou o wha Kirisiano ina ma whaola ina. It's not an option le mea lea o le la unga pole tāla i o le tala lei. It's not an option. It's our nature. It's a part of us. It's like something that we cannot live without. O Kirisiano, okay, ar Kirisiano. E wha loa tā la i wholofola ma mole mawatu. Lona wha tuanga pe tala i atu le tala le lei i a Yesu Keriso. As long as it exists le lotu, e tupu lava le mea nā. Koe te peo kala fu i le masane i tātou i le saunoanga Yesu lea i le kemi muli lava le mātaio. Whai muli lava mātaio. Le kala wha apea a Yesu whai mai. O te ia te o tō ia so uma lava e o lava i le ngātaanga. Al ka le Yesu e leo whai i inka ngaka pe a wha pe ka whao. No o lau whai tangata pe a whai o tō le mea lea. O lea. O le mole mau atu ma le tala i atu. O le ana tu whai atu. O le lotu moni lava. Ma le Kirisiano moni lava. E ola i le o langa moli mau lea. E ola i le o langa moli mau lea. O lae asua mai tātou Yesu. Lona iai whaatasi mai tātou. Lona wingala. E le se me ta o se wheo. E le se me ta o se alu uma ia le lotu. Ke leo pete mana tua le tasio o tala o te whaiso oa lava le tātou e kalesia. Paule o le mea iai le lalo langin ngai. E alu le lang. Le whai koe pingi ki akla maalia o karawa. E le alu le langin au lakpia ko nguu. E ngaka e lalo ngai. E le alu le langi le whaenga wha upwhai ar ko ainga. E ngaka e lalo ngai. Paula vale o le wharapu pukonga. E kupu i ngai koe alu le langi. Olea, only the church. Neither family nor any other organization. You know? Pe o whai atu o le mea ngā lewa e kor kuspa ia. Longo winga la a wha whaingo fia se kala. E wha vau le lotu. Longo winga la. E le eise teimi o le alu aluai uma le lotu. A wha pēan, le wha kora o kala o lesi me e se sewa pe ngā mawhonga o kangaka loku po a o fuila. Ai, wo yele manatu wha mau o lunga ngā, like, you're essential i le lotu. O iai fo ia lotu, local church, they think they're essential i le ngā luenga ale tua. Ale whea, ale ai lava se TRCC tae au. E alu lava lotu ia le tua. Porque iai foi poke le e alu lava lotu. Asia, le anga foi le TRCC e building. E le lak foi au foi building. O le au le kalesia. E building lana lotu ma maintain langa lotu. E kele me ngai promise Yesu, not only that he will build and he will keep. No one can snatch them out of my hand. My father is silia o ta maole silia tuna lo se silava ele me festasi ona sengia ila to me le lima lo ta ma longo winga la ka mai o ile le lima ta ma o le ma moe o le e kale sia Keriso ono winga la ele me fe un kupse me fa pena o le alu o lo lotu uma a konga e singa ke me ile fa ikikia o ngā lai ele le saunoanga fo ila Yesu lau tele le ala e lau tele fo to tele fo ila to e ako e kaula ngā almalaia ia e vai ti va pia pile le ala e vai pia pile feito ia e tau atu ile manuia to i ti fo ila to la to te maua ia a kongola e kupse mea pe ngal fai titia au le muta po le uma po le leko iai ele tono e tu sa male au mai el tu spa ia ele tu puse me fa pena o lo sa wanga na pasta kusable le wa ka wa le GRCC e uma ai fa wa lo to le tua ia o la le lo to le tua pe a inti te o pe ka ko ki do le loku le a le sa ngolo wa ka kauranga wa ko nga ka i wa le ki sa ngo mai o le GRCC o uma lo ngala o e karisia uma ai le uma le lotu le fa le tu la sa ngo loku okay let me explain this ole merang whaanga just to illustrate our kaku like for example GRCC it's a part of the
big thing, which is the church, global church, universal church. GRCC is a local church. Le rā pe alu ke o whetaui le GRCC misa ka ape. O le koe iai se loko ka GRCC. E le whapenga la ale iai se lotu ale atua. Ala iai le One Community, la iai le Grace Point, la iai le loka iki, la iai le kisi. There was still a church. E iai lava se alang foi la iai le atua. And I'm not saying okay le whakawhapele o se pādo o le lotu le GRCC, and it's never a thing I wish on le kakauwhen kupse mea whapenga le GRCC. Because we are fountain. Yeah, it's an illustration. Aluinga lo tala fo ngale o ngai. Ya, bisa wa eseli tūranga lo te tau mawhauwhau ai. Wa le loto le tua fo ngale lo mawhauwhau. Kei le whasa o mea ufa ngale o ngale. O tangata i o taritonu. O fu loto le tua le sing o believers e fai le loto le tua. Ko sa wala peka apel ti au sisi. Ai enka ka kongu pidi o ka loko nga le. Sa nga le ape fa sa mai. O vinga nga e le o loko le ko e le fai sing o se loko. A mo tangata o fa o laina. Peka ape ala ti sisi a lo o fa laina. Le o ula the fellowship. O ula ka ko le ko sa o le. Ya pe o vinga nga o le tu do. I te o mai tau mai. But the church will never stop. Because the fellowship may stop because they named the fellowship. But the people who are called out, those are the church. Those are the church. The church la nga o le sa o nga. E le fa pe le mo fa run out e le mo e sa o le ku. Kamala ia pe sa o le ia. Ala e lo ai classification le yo me e do le ne ia fia o le me lo to le tu fa pe. Ya ma ko le kalisi le le ku. Ya le ya pe o le o pe sa o me nga ko fa ka ka. O le lokura le ku ia mo ka fa o lenga le o ka dia Yesu a vea mo. Me nga ka le loto le tu pe ke no ku popera pe ke no ka iki pe ke no ku fia. A o ka dia o le o ko la ya. God never intended to have his church as a denominational. Ongo mea wa o le wisdom fo nga avele tu ai tangata. Wala ku fai ai, and then they face the consequences of that. Pe o me fo idea na mana o ia le nuu fia fisela ko kupu pe o familia ko o ia wa le fia kupu ia. Okay, ta fai me ko ke manga o, but you're going to face the consequences of that. Le la wa mai le ku fai. Mai ma me fai ai. Ala fo manga o ka fai tilo mene si ala ka ko learning of church history. Me o ka mai mau soi fu ai le. Yeah, but la langa ala le ku ai. Inga ia mixu ala wa fa o kulanga. Kala lik. Ya, pe o tulanga longa la o le maunga le u fa malo si fo le fia fingi. Ele uma le lotu. Ele uma. Anga ele lotu le tua. We o taritonu. E wa pe o le melanga wa e ma le fitfo ngane. E fa fi ka u la le o fa vai mai du ngor fefe. E me lo loko. Ne ko nga me fo ngale. Pe fa pe fefe fa ngor fa uma. I tangata lo lotu. Musu fa sa. E musu fa me sa o ke wo. Yo i la la fe lo. Yeah, well, wa de ko ki do ngi fo ngore ku. Ele un loko de ko. Ya le la fefer au fa vai la le ya ke o ma ki da ku so yo ya fa fe lo peliki ko nga me penga le sa mo le fi nga de ko le fi feeling o le loku le ku fa vai e le ya ma se me fa ngon ti fi nga loku po le keren ku pepe le ai e a lu le loku le tu pesa o le ya pe o ku nga wa o silinga ngo ka wa nga e ko o la fa fai ngode fa fi kauri pe fa kong sa ala ro ku me ka mo fa pe fe ka ye yo ngisi pe ala fa kong de pe sa ole be fai fu fa parengi o le ko nga me ka ma ye kala nga fa makala i le fai ya pe ke lu mai sometimes for it you got to have an answer pa sitting yellow fa tu wa kasinga me pe ka e alenga kupu va fika o siri mai me fu ile role and responsibility for fe ala fa mai do it in humility o se vai o fe ile fe ngofi ile se fe au fu se fa masingo
Patalai lo ele fei au ia mea lai tutupu. Langa ele ko inga filosofia le kongoloku. O we kau ka sawa, kau which one you want? You want to save a soul or fa sao e? Lan me ke manga fa sao e pe ke manga soul la inga ia mo mai. Se ele le palengi o le mea fu ile ile tu e konki kilo ia e alofa le rei ka ia la wala kiri vai o le kiri vanga manga ia le kiri vanga le Yesu nga fai finge sa Maria lo le Yesu ko a ongo ko duor finge le fiku ia Yesu le pode le wala kalango kamano akala Yesu fa mai alu la fai lo to dua nga dua mai le va ku vai le fa me kala fi e le so ko dua le wo lo Yesu me mai sa o le vai well, le affirmation Yesu. Sao li oi. O wai over kamalonga ke rongo. E so anga sa samo Yesu. O ke pelo. La pero mo longa onga. Well va fio le lo ma kan kale le mele ngo foi. E ala inga saula uli. Inga ia onge i lo ka ka finge la. Wa ku lo uli lo malo lo kan kan ala inga saula uli sa ko mi Yesu. Ai winga lo kala. Sa ka kai mi fo ile feeding ia fo ia le fese au manga fa ngo ko fa ku ka se nga gi se va ia ka ke la ngo inga fa ku nga fo ile ai ia with humility and love humility and love I rather lose an argument but gain the soul ngo le mele le at the end of the day o mele le ka ke la unga ia o kanga o I fo I lai le fa potonga leo le lotu. Ia o lava ngi fa pese si se lau pesengi. Awa o mea kupui wang o fai fo isi a mako kama e kale si o tu e sante se po le sanke. Wa kwa I lo fe kaui I mo e. O sai mai pea o le fa ia. Ai aru se si mea. Mo fa kure ia e. It's the same thing o pete na le o loku manga o Yesu. E re I o kai mi e makua clean up ai le mea ma o le pete na ke la o I fa pe nga fo ai o sai mai ai ese mea sa o I e mai o ka fa I le mea le o ke o nga le le wai e fo ya leadership ta o ka ko kala ngo ai le mea la le o le ele fa ngo fi le nga lu ngi o le me mo ia o ke le manga o se lo ku ngas ko ka honestly. Because the Bible says, "Papa ele avo ingele sai ko ya fa ko pa sai ko." So therefore, ele fa pe vola mai kan ka mo kwa fa yese social club. But ole upu le ka o mai leng fa pe ke. O ke le care for my sheep. Look after my sheep. Feed my sheep. And that's a very powerful statement. Afa pe fa korunga nga reminder Yesu ya pe te. Ira lau ko mangia ka kulo ko ka ko fa ngadro. So le fa ngo fiese ka ko ngadro. E ya me ke va ya ku ya ka kalo ele ku. Fa ma ike fo ele ku le nganga paulo ka fa tachinga. I lo lava o umale human o umalo ka ngau fa ka me nga o ele ku me fa e pa I fo finga lo o la u le ka e ka ia sau dise suwe kua o tau sui mai o le nature la le o le lotu lau tano ai. It's not a perfect church, but then again it's a great reward to teach them the truth and to mingle with them o le e ke o mi ka mi o context le o le leo ma moe fa pariskinga ele kala fia ngai unga mai leo ma moe ale west because le mau me ka viko ke fa u lo lu swa u ka mu su la wipu fa penga o le winga ye me o wa ma moe paleskinga ia o mo ma e ka uringi va e o ku I uru me ia e la ku ma moe fa fu ka mai le ke leo le ke affecta fa ilungo le me ole wala ngol ma moe punga ro ko kasi ia. So in saying that, ale ki o a whaongai le kakori whaola le ma moe whaongai whaatusa I tātou ulan whanau. O ngai e whai o kaku whale kongkong le ato ma me whapena. E le lau ko fiangisi.
fa penga fa swau ma look after the care factor le mata ita ile vanu la fule mu refreshing that we love in savari vangula ka le oki ala lava ya ile le and I think for us I kongo le kalesia le ri a onga maukunga I me la iki ele alo famongi I mamo I think on this generation episode le I feel love e ko fo I mar kalanga feel love in this place so ngi fo pe le o luanga ko lua so ngi o ile sime so ngi le sime o ko yo la ngo fo ma fa ka yo le ke le ku pulanga lo ke va ku I fio ya va ala ku va ku le fa me o le ku pulanga le fa and that's what give them something to do build relationship with them fa ka ua la ko langa e mfinga me ka ko ngana fo ile ka ko tu mala nga fa sa mu se le lenga o kong wi ol malo le tu a fia mo o na ya mo kwa I totally different my isi culture ka ko fa culture look fa ngo fia lo la le mo le si generation pe o mi fa me fo le pastang le la nga isi ka ko fia kama ka ko wo mo le lo le la ngona le fo de o le lo fa wa ile Alo foi mo le fia filma e o ko kuli kwa le sangwanga lo so for fa fenga win the soul and lose the argument ile fa fela le kulanga fonga fa pelo ka karango nge o the grace save without the word through faith alone le la o finga ye se awe ki ma fo ngal penga fa kuku e fa la ngai oi ai ke wa kwa e de ya ya si do la ku ole pe de ka fe ku di christia ai sao me le ngala o fe na me ye nuwa ya nga ile fa pala ingol be wa le la ku ngai pe nga ka ku ka ngofo de fa fingi ole upo de ya ole fi nga de so now I'm going to lead the word I sefe nga rea. Well, o sefe nga ole saving grace of God, it is a mea oi fai. Mea nga le tua. But you as a brother here, le ua iei le mea wa e lango na inga e whaasa sao aku iei. You will lose him. This is what I mean. E le o kalangoa o salvation process. O le kalangoa o le fileo, brotherly love. Love the brother. Lau ke loa iei le mea lai o ke loa, o ke marosi. Ai hau whaasa sa o ke mele, o ke rusinga lea. Pe ia leng wha koe la o kalanga lela. The simple illustration of wha koe. Hurti I, ai la koe look after you. Chances are, you will never come back to this place. You will never hear the word of God again. You will never grow to know him more. I say, you lose the soul lang over. E la le matua whaaleanganga ia tātou e le upula discernment. So we can tell the saving grace o le tua o ngā o ia whaia. Whaia le tua le whaoratanga ia mō tangata au ko kongu leo ki kalangoa I ko kongu I members of the church. How we build, le whameritala Thessalonia, build each other up, encourage each other. Le mō Thessalonia, kasi le me relational thing e ese tau. Yes, we agree to disagree at things. Kasi maka ko konginga. But at the end of the day, e pe ia o le mele ia o tau whalwhat, ia o tau whengaringa lea. So mai paulo ia carry each other's burden so you know the law of Christ, Galatians 6:2. So o ngai mea hapenga, o se kaukele mo tātou, tonu le kalesia, wae. I leise si e kero whakui, ai haru. Whakua arua, pe wala ngona se... Ia, pe lalan me whaipa. E ku no tisi whaanga e anu e. Ne whama Yesu, ia anu se anu e. Karongo ia ima fisi mai. Te o ngai whaanga nga e kake kua fuilele, it's not a serious argument fuilele anga ile save or not save. But sa argument fuilele inga ia bring the peace amu ia e whaatupuina le fi le mu. Walanga iei al ko inga kanga kai ke whaalongo I ko kasi.
Oh yeah. E fa longa mo foi o sa o akala. Ele se loku nga sa fa sa o ngi o kala. You got to honor the man of God. Mano. Kele yo isi ka mo foi the building or me ale la so. Yeah, ho foi ngi ka e mine re ka ka nga. Ale la mo wala ngaru nga fai. Ile wa nga ka sa o lang ka. O Yesu. Ai mai. Ka ko ngalu e foi ka ko vai ngai disi ku. I might tau whapenga. In a brotherly love. Ia le. O la kakama I koe sosangi. Ure pia. Ia, maro le. Ia, o kuia e kuor ka kupiko. Sokai. Ia, so fa popo fo I le vaenga o e ka kupur kala miringi fiaf. O le lava ua me kauinga pere. Le fa mamafa lea. E unga le se roku le ua ngai mai kukongu le mka vavaia. Mo varu su pasengi ai le. Ai le fa ako me se su pasengi fa ako le fiafuna. Le na wa ai na wa tatou lo ele me fai ona ele se asola tatu fe ala mai o le se lotu ia te afa pele afio mai Yesu tai au pol tau sangale ia tatu feotia ai la vallo to le to se ona afio mai ia lo tatu li ono le ta ua le ele so tangale o pole so onga le mai le stupulanga se lo fia le tala le nga kod mai pasta il Deuteronomy le fatono Yesu Joshua ima aya ta itasi mai le ile tribe al fa mo me ka le tu a fisili mai o tu fa na le lumana po aya ma ia ka ole yo me na fa le tu o isila ke me folinga mai o le vaenga nga le leke ke mingi ele se fa putunga ma al kupulanga le ke mingi o me fo nga o le fisili mai ai le situ pulanga yo amera fisili mai le ngi ma vai o le ngal kala ele o ye se usta inga ye se o la ina tato o le upole li ngal fa pukunga ma ale o le tali ato Joshua matangata ile fionga le tua le alanga e ala ngafsili le next generation o ingala le yaile le fa le tonu le so onga le o tatu polenga tatu ia o me le tatu va me fai no tatu nga yo ia o le pule ao mai le tua ia ele se ke mi o la fa penga nga penga le va tu a mo se va no fa nga ina tatu le tua au al fatanga faia ase lang pefero ka ika ase amele kauenga nga fa pa olenga fa lang fu ele nga ka ika ele nga wa o em fa nga le tu a vala wina le tu sta si semia o se honor o se privilege o se ava no ma o lunga wa fe le finalo le tu ia ka ika ina ia fa nga ina ba pe fa tu ngala va ese le tu le stupu va tu le stupu ese lesi kaka le tua vatu le stanga le tua le winga nga kala mawala va no ona ina ile tua ilana e kalesia fai mal fa ma oni fai mal ava fai mal mi ngao fai mal lofa o le singa me mata wina ile lotu lava le tatu tala no o le singa te le ia e fe vesia inga tutono o lotu o ku o le si ile vai o le si o ngalo ilea ia lea o le focus le kaunga iai o le fisili lea o fina ngalo elea tua la o mele fa ma ko fia elea tua wa a fia elea tua e maki ngoa po aia ele fia I tutono le lotu e ulava pe or kalonga le tele lava pe senga tu le o e ulava ile file mu esa tan foi ngai kon fai oi tuli matanga o lava le fina ngalo le tua eu sta ia na fionga ia ale o ma tango fia foi ia e fila la sunga ne fia fito e fa manatu ma fa ma ite tatu ia awane ia se manatu foi le e ola popole ne me ane o le se lotu ia pe e foi se manatu stasi fa pe ale ai longa ia o le to e se lotu ia po se ministry foi e se manatu fa pe ale to ia lato well, later is a lot. When it comes to this realization of we are part of it.
o lona taunu unga le nei, o le whaatumuina o tātou le loto whawhitai, ma le loto ma o lalo, o la vea tātou por kalame, a le tua, pe ngofa aku, you are part of something eternal, o lea, o le lotu lea, le whai lava la karmari e so, pau lava leo whaarapu konga, e iai le lau langi ngi, e o lava le langi ma leo le whaavau, nga o le loku lava, e ke fiu e su e se kalapuka polo i lalo ngai ilungai o e ke le mau ai. E whai mai si whaakalanga fo ia, e whaavau ainga. Manges kalanga, I love that, but I can't see that biblical. There's not kasi la inga langing o la inga o le tua malana au tapua ide la kakapua. Because there's no proof of that in the Bible. Pengo whakika inga whawhiala ruko rumana o whanga. I'm not going to have a wife in heaven. And I'm not going to have a son in heaven. If Leslie's there and Tuan Jeremiah there, we are all worshippers of God. And I'm not going to see them or treat them as a wife and a son or a family. It's another fellow worshipper. Ile tua. Ile tua. So, ia ai ke lo le o mani o le ni fia fita kom ka upu ma o vai for kai bi ai asi no koma ko fisile ki ale ko ku wa ka ko di ma ke fisile ia ko langa le ngo ka ke i le au talavo o le ana ka fa yo ia ma ku e fa ku puinga ai le fa ku ia la ko fanga fatu tua fa ko ko kisa la no ka wa le singa fa fi ka u di fo le lopo i le mai le ka karavo le lo o la ka fa yo ia mo le makua ia nga fo i do le lo ka fa yo ia ka mo fa ia fa ku mau e pe fa ku o le fa nga u e ku po fo da karavo ku ngora e wa pe o le mea ki lo e o le fa da mo le o makua ia fa pera e ko inga fa karap ia le si se ve ka miki de lo sa u avenga o avenga la kapi e le melo ya o fa fino ku ya ka fa ko fo e ka do ya ka ke de fa singo ar ma ka fa yo i nga le e a o nga ki lo fo e fa mo o ngo ku lang fa pe a wale de o la so i fo mo le to pulanga taravo ya e ke le do e pe fi fa suru ma ku le ku lang pe o la fia ale Carmen passa se ko pe ku ora mangingo akara ku spia pe me o el tap ma tu se mona ala lu nga ata tu va ai pe ngo fa tu fa pu nga ma ale fa mai le tu ya yo sua ia o le memo mo te lo tatu tano mo tatu fa nau lua nga e va ai ka miki e fa ko fa ko nga la va ai to miki la ka ke o la ina that's the o le benga sitinga e va ai mer ka miki o le o la yo o le fa ko ka le wala ki ma ko mai ngi ke vi o samo sa manu se ro ku pulanga eu fai lore a inga foi me penga eu pe wa ka excuse foi ngo foi fai ku o ka le lo ya le ala ka usa o ile tsa wa le ya fa fela nga lu ka miki lu pe fe de ki go ya o ma ko mai ngi lo ko ile ko lo sengal lo ko pe de singa mo bai foi lo ko le ko ya ya a pe se lu ka pe se ko fa mangaku anga e foi ka ko ki fa ma ko e ka mo fa e so soangi mai i de fa mo re ma lo le ri e pe so ma ko po lo wala va o me ava pe fa fe la ngo fo fa ia fa ka fa lele fe so di ma vo no ai lo e tama o Yesu Keriso o le ainga o te tama lulu tina submit o fa na we fa lo long o te tama o i no fa kinga kero e o mai for fa kwanga po o mai man lo ia pe kasiranga me e pe le sa family unit ngai pe tau tala i paulo nga ia kasi fo nga me a upu ia fa ta o ka ma upu ma ka o fie fa tau fa na uma pauan me ka kaupore o mele vo ile o le poko kam kiki fie ka ma e va o ki
Ka kene vi ka kalala ia el belga. La kakia nga Moses por karando. Pona sa ole winga fa mo mo. Kalo fa ki nga wi. Ya la ko kamidu kasi kwa ale ai do. Ya la tato mano ro mo ne fiafi malanga fa ro. Ya. Ele uma lotu. Ya. E fa vaule tua. Le aule kalesia e fa va foi lana e kalesia. Ya le me maone ngalo tato preaching lum ta pole fa fela o le so ile vai ngol le ta fiofi o le ava ia ni swinga fa pena i lotu la lo no winga o le role lotu ia amana ia le unga tupulanga build relationship, teach them the word of God fa ngala to and let them talk to us lango le fa pe e fa ngumi mai ir ka ko ngu ere kari ka ko makua e one way le me o i loku e two way. Allow them to ask questions, allow them to maile voice ia their opinions ma la ko manatu inga wai ia free la ko o ngi o mai pe o me to ese mal fechau es mal fechau ko que le ma fo so ale fa me su ka o va o la chou me e o langi tanga tanga le o langi fa ko so ta o nga kala yesu ro nga o ni su open so is the church open la ta to le generation no ale ai la se avongo ka ko ke va ia le mele ka ko ka pol ia ole umo la fellowship le ngata fo yo mo afionga pa ia le tu mo position fo ngai to tonu a rotu dedicate le farti ta mai ta vinga lo kara ava ke lolo e ke ku per ka maku e o ke mingi le we ku puranga ka fio lolo e ku ile avango e amanga ia fo ka o sorry o le amanga ia o le lokure o le ke ku pe ia ngai ku ranga le nga fa ile ku si ia ku puranga o fa ile ku si ya la fa ile ku si ko inga fo nga le ia nga ki dia no ke ngia ka maki nga de fie ka ka meles nga e nga fo nga milo ngai ku ranga dedicate le farti ngai ku puranga fo e mo wele nga yo ma ya fa foi ka ko ma ku le nga e pe le nga venga ma nga pesa o le ko fo ya ma sa le ya vi le ya o ka ko ya o le tonu nga le ne ya fiafi ma o te ma wina fo ile fesidi ya fo ringa mai e le mo le lotore tua o le lotore tua e fa wa se i ko ya fio mai le ku malanga fa le fiafi ya ai mori le nga ngor fa tai i sunga fa fenga mo le nei fiafi tu sai mo le upumoni ya ma le fionga fo le tua wa ni matai ta ingai ta to tato fo la mo fa tu le nei vai tau ya o le talo anga le pele tu fo de marosi ya me se fo ile tino ma fa sili lo da fa nga i sunga fa fenga ya wa le nga duwe nga le tu me e karisi o nga lu ai ya o le nei afi ya ko fa mga ko asolua that's for aua ke misia sau fa longo ka ko onga fo leongo ya la nga junga le Facebook le address ka ko felo e nga ta upu o le fa launga ya nga mo ka ko yo fu ya le o ke la unga ilma ko karesi ale fu ko ya onga nga ye nga i me biblical preaching ke o se la un fa sa mo oi le singa me ko fa e ai o fa malo se ko lo ke do le alu nga sa mo ka bingi o le vai ya so ele singa sa mo ana ka ko me le o le la un me ka a fionga pa ia le tua ia ka ko fero ele so do nge fiafi o le tau nga le tala no le so fa manu tele le tua i o to loto ne fiafi manuia fo i malo longo le fiafi so fu me manuia amen Malo.